Ngwataniro ya atheteri ba kioto mbungene na siasa, baungiene na siasa rwari bendete kumenya njira ya thirikari ki mantu yegie mpithukiro ya maitha miankene ya Meru. Ibolotete abunge ba Meru ni kwina rwimbo rwa tutam uria arithi betite na mbere na kunyamarua na kwithira bechunwa ndithia cio. Iromba rio ni ki thirikari kuria asara antu baria bonthe bonekete kwithira bakiringika bunene. Muthuri Muriuki gatumenyithia cio na njira ikinyanirite. Gikundi kimwe na kicumirite nandi kiegie aruri kioto na amwe na siasa ikiombite kurotera atongeria ndene ya kaunti ya Meru bakiuga bombite gukira kwa kagita gakaraja, kagita karia antu bakwithwa bekua ni mantu jegie maitha na inya ndithia ciao kwithwa igita. Arume betu bai na ara mbunge bakiaragia tumengira twi nyuma, arume ba Samburu ana bo bai tutauta na banditi cio. Hatutakubali kitu kama hiyo. No mwanka twirwo ni atongeria baria twathurire, twabathurire beta kumama mbunge, kana twabathurire beta ucwa mbeca ndene mbunge, bakewa ma contract. Ndenda kubera narua, iba mobilize mbeca inyingi, oira ba mobilize ngugi, ketha baita milioni 100, baita milioni 300. Nontu bena cio, bete, beke security ki mbura jetu ja Meru. Ketha batithithia uu, antu betu ankwenda kubwira narua, ketha batithithia uu, 2027, mapema, themwe, baila baina, no mucii. Kwa nyumbani. Ti ba mama betu, aciari betu beta kurima na andu anda, batiumba kwithwa baiketha. Nontu kwina maitha, gutina ukaria imbi ina atongeria betu bari. Ikio kiuria tukuuria ntuku ya rua ri, atongeria ba twathuurire ri, ina bari? Bukalwelia nayo thiri bwathikiriria ntuku ya Linturi aracia, augire Mpuru na Mutunga Utigania, ibo bachangire mbeca iria nyingi kia impeachment ya Kawira. Lakini ukalwelia rua ri ikukwinga iwamba. To kwa antu bobele, nontu batiuchanga, bengamba bau, nontu batiuchanga bena manau kwendia operation nao. Bakiuga kiria kionekene nandi ni atongeria bakiria mantu bia biama na kuthurana jairi, indi bakorirwe mathina jaria Ameru bakwithwa bakikurukira. Batwi itukaritie tu tamu ita rinene, na itwithirite twimikabirira nontu bwa mwana wetu Kindiki, lakini tukabirira tukunua na tukua Ameru tutikira ringi, tutieterera mantu jaendelee ukarika. Tukira tuweterera tukunua, twona utethio, tutikwona. Lakini antu baa, twina Kindiki, turua twina Kindiki, nabo bara barua baina president. Batwi tukathithia atia? Na Kindiki atiumba kuthungutha president, tukorawa ategete. Kwelia nara Rift Valley ria Kindiki ori CS wa interior, kaa ukariba ndene. Ni wabwithirie operation, na umba kwithirwa ukingamba bau bonthe nau. Ana wetu ri, nawe nutura wi mwana wa Meru, nuntu tugua na ugiona, thaa inya iria wi deputy president. No, na uti uma kuthira thirikari uma kuthukirira. Ketha Kathuri nukurira. In fact, uni na indira bombite, ini ndungamite Senator Meru nandi interim. Ito wathana? I'm the interim senator. Senator wetu imugua. Netaga wetu tam, 2027 yetu mwanie. Na kiria bakwona nandi ni thirikari ithwekire antu baria bonthe batete uturo, kinya bo bakethwa bakiirwa ndithia ciao. Atukwa narua, president antegete akigagua, that antu betu baria boragiri maithene ja ng'ombe, ng'ombe ciao ciaiwa, baumia, they should be compensated. Yes. Tugwathana? Na si tafadhali? Lazima. Tugwathana? Si tafadhali? Tunasema ni lazima. Lazima. Otherwise. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiro Kangangi.